à Zélie. Ma sœur, n'est-il pas de défense contre l'affront du temps qui les a pris ces jours de notre enfance sous les cheveux flottants? Beau, envié par les mères jalouses, coupe le regard vermeil, tu me suivais à travers les pelouses, malgré le grand soleil. Te souviens-t-il de ce jardin sauvage, tout au cœur de moulins, où nous courions, ignorant tout servage, sous les arbres câlins? Il était triste et rempli de mystères. Jamais ces beaux fruits mûrs n'étaient cueillis, et les pariétaires envahissaient les murs. Sur leur sommet que la mousse inégale peignait de ses couleurs, montait superbe un rosier du Bengale, écrasé sous les fleurs. Parfois, percé dans un songe illusoire dont s'enchantent mes yeux, quand je revois au fond de ma mémoire ce lieu mystérieux, mon souvenir, rempli de ses murmures et de ses floraisons, y réunit les diverses parures de toutes les saisons. Et tout se mêle ainsi qu'une famille, les soucis et les lys, la vigne folle avec la grenadille près des volubilis, le glaïeul rose et ses feuilles en pointe, partout le vert lézard venait courir sur les pierres disjointes, la liberté sans heure avait rendu leur énergique pose aux vieux arbres fruitiers, et sur le mur pendaient, blanches et roses, des touffes d'églantiers. Les nénuphars, dans la mare déserte, fleurissaient sur les eaux, où se formait une enveloppe verte à l'abri des roseaux. Si, nous vois-tu dévastant les groseilles et les grains du cassis, autour de nous voltigeaient les abeilles, l'éclatante crisis. Et mille oiseaux, en bande familière, se penchaient tout le jour pour boire au bord des urnes que des lierres tapissaient alentour. La solitude avait pris sa revanche dans ce recueillement. L'ortie, hélas, coudoyait la pervenche, c'était morne et charmant. Nous jouions là, gais pour une chimère, courant ou bien assis dans le gazon. Parfois notre grand-mère, la veuve aux chers soucis, qui fut si belle et qui mourut si jeune, se montrait sur le seuil, le front pâli comme par un long jeûne, triste et douce, en grand deuil.